Naitongnai khapangni joto takuk tai bukuk songno ani mung Mrinal Debrma ang tini norni bwsango phaimani main karon ke haisi sini tipra hasteni ok borok toke khaitini o kotor ke sini mung manjak sini bonong bonang binu Debrma bo cancer bemar manjagui tabuk bini langma belai jangjala kalai tongo moni bagui sung phadi jotono pal baksake bini treatment ni bagui bono sung joto mansak chubalayane screen o bini account detail rok rijak tongo nok jotono bono help khaidi tai o video jara nai tongnai rok ba nugui tongkhangke o video norok kabang ke share kaidi tai sung bono dati hamui bachajang hinui sung bini bagui surilayane ke ang asung sanamo jongo norok joto mansak bini bagui kisa chubajuk khlalaijak baidi hingke ang tipra hasteni joto artist rok no bo ang koinai muchungo norok bo bini bagui kisa chubajuk khlaijak baidi hingke ang asung sana muchungo jotono hanhai.